Halo sahabat Shopee, kali ini saya akan unboxing sebuah power bank dari Redmi 10.000 mAh. Barang masih tersegel ya guys. Di dalam box ada buku panduan, ada kartu garansi, dan kita dapat kabel USB sepanjang 30 cm. Model power banknya slim ya. Nah, di bagian samping ada tombol untuk menghidupkan. Di atas ada dua lubang USB, lubang Type C dan lubang micro USB. Harganya di bawah 150 ribuan. Yang minat bisa cek di keranjang oranye.